Dzawzaq deuq-or, iqnan aqdui yadzaw garkawv deuq-anr tiqkawv lof-aer dzawghae nyani, sanqdur hawr-eu bof-eu sheuqghaq laeqhmq taq-awq. Arbar heu-anr haw-awr aqcawq deuq khawf dzawgeuf nya paq-aer like and share janr-awr cawba naeq-awq. Yawqha dawqpae jawr-eu lafyur navgaq maqjav-eu deuq khawf dzawgeuf nya paq-aer, par maeqhu naeq nyani laejae-awq. Aqbur aqli deuq-or, iqnan aqdui yadzaw 38-anr dzawkeuv laf-euq ma. Arbar heugar sher, aqjeq arbar nga heu. Or, arbawr tiqbawr bawr ghardur nga lawq. Aqjeq garkawv aermawf-eu siq ngar saqlaqma tiqpov keuv maeq ma de, yawpar nar taq yawq. Arlanr paeqzaq-eu yarkmr lafkhoer, marbanq tiqbyan ni kataq-euq mae. Arbawq khawf maer-anr arsiq khawf siqdui dui-eu mae. Marbanq arsiq anqmuiq duidui-eu mae. Marbanq-aq, javghaq khawf geufnya-eu mae. Zaq buisav sav-awr yawlanr lanrlar ngae, marbanq ircuf bidawr nar, buisav dovlar-eu yawkawr mae. Tiqpav na deuq-aq, dzar janr gar khawf marbanq dawv-eu mae. Miqcmq zaq kaqmur janr gar zmq duidui-eu mae. Teumirnae, marbanq-aq, gardanr tsoeq duidui-eu mae. Aqdui khawf kanya nar yawmuiq mae. Or, aqjeq arbawr nga dawr, marbanq arbawr nga jer de, aqbur aqli deuq. Marbanq arsiq heu-aq, aqdzaq khawf dzaqnya nae, ghawqmyani gharduq dzar uir jir gardanr tsoeq nga laer garkawv nya lawq. Aqduimaf jir yawqha nymr dawqpae kataq nya nar yawmuiq nga jer lawq. Saqlaqma tiqpov par gui maeqnaeq ma, yawpar nar taq yawq. Arlanr paeqzaq-eu yarkmr lafkhoer, marbanq tiqbyan ni kataq-euq mae. Arbawq khawf maer-anr arsiq khawf siqdui dui-eu mae. Marbanq arsiq anqmuiq duidui-eu mae. Marbanq-aq, javghaq khawf geufnya-eu mae. Zaq buisav sav-awr yawlanr lanrlar ngae, marbanq ircuf bidawr nar, buisav dovlar-eu yawkawr mae. Tiqpav na deuq-aq, dzar janr gar khawf marbanq dawv-eu mae. Miqcmq zaq kaqmur janr gar zmq duidui-eu mae. Teumirnae, marbanq-aq, gardanr tsoeq duidui-eu mae. Aqdui khawf kanya nar yawmuiq mae. Iqnan yadzaw-eu sanqbof armawr-aq, ao laer aer-eu nga ter-eu mawr pyeuf mae lawq. Ghaq ao yawhuiq bof, ghaq ao yawnyir bof pyeuf mae. Iqnan yadzaw dawqcev uqdzan-aq, marbanq arsiq anqmuiq duidui-eu mae laer mae lawq. Dawq uqdzan-aq, marbanq laer mae. Marbanq arsiq anqmuiq duidui-eu mae. Marbanq, banq, bao, ao, ao, bao, banq, marbanq, marbanq arsiq anqmuiq duidui-eu mae. Nymrpov banqkeuv lafkhoer-anr sanqbof deuq guidzanq ma, yawpar nar taq yawq. Marbanq, banq, bao, ao, ao, bao, banq, marbanq, ao, lao, laur, laur mirkhanq, ao, dao, daur, daur, dao, ao, laur mirkhanq, laur, lao, ao, marbanq, banq, bao, ao. Nymrpov aqbur aqli deuq yawqha gui nya nar yawkhaer nae ghawqmya pov guidzanq-awq. Iqnan yadzaw dawqkav danr-aq, duidui laer mae-aer lawq. Duidui laer hawsher aqbur aqli deuq-or. Duidui. Heudaq dzaw aqdui yagui garkawv pyeuf mae. Khoermirnae aqbur aqli deuq nuima lafkhoer ciqcurni yawqha gui haw-awq. Nymrpov tersar guirdov guirdov aqzaqzaq gui haw-awq. Nymrpav saqlaqma nae tiqkawv lof gui haw ma. Lawrkhmq lawrgawv-anr can-ir nar, dar-awr arbawr daef-eu yamawr mae. Dar-awr arnyov ceuf dzaq-eu yawkuir mae. Dar-awr arsiq caf anq nar yawpoeq mae. Dar-awr arbawr-aq, marbaoq arbawr-anr durle-eu mae. Nymrpav aqbur aqli nawmaf deuq taef-aer tiqpov par gui haw. Jir nar aqduimaf sanqbof bof dzaw gar anr-ir ma lawq. Sanqbof bof dzaw gharduq iqnan yadzaw-euq sanqbof ao laer aer-eu nga ter hawmawr bof dzaw ma lawq. Ao yawhuiq bof-aq heulof bof mae. Ao yawnyir bof-aq heulof bof mae. Lafkhoer sanqbof deuq khawf myav pov bof dzaw gui dzaw-awq. Marbaoq, sarbaoq, dar-awr arbawr, baoq anr-eu, yauq lafbuiq, lawliq mawq-eu jer lawq. Heudeuq khawf myav pov bof bof-aer gui-awq. Maeqpaw tiq nar-iq, arcar paw jav arbof deuq yur-awr, armar paw jav-eu maqbof byan taq-euq gar tsaqler-eu bof yur-awr bof byan laer taq nga lawq. Heugar aqbur aqli deuq yawbae janr haw-awr lawqjir nae saqlaqma nae daeqcaev-awq taef-a. Jir nar saqlaqma nae par daeqcaev haw ma lawq. Armaer marbaoq arsiq pyav nga. Ardan dar-awr arnyov ceuf-ir-euq mae. Sanqpaq baoq huiqdui dui mae. Lan khoertav sarbaoq tiq lar can nga. Yauq lafbuiq tiq ghaq oe nga. Lar-awr mirkhanq-anr aqkaq jawr mae. Lawqliq mawq-awr oe teq lor. Arbo lafjeq zawr baw nya-a. Miqnaer-aq, garnyae zawr nyae nya-a. Maeqhu paw tiq ghaq jae janr nga nar, lafkhoer paw biftaq-euq sanqbof deuq-anr ghoe-awr jir, yawqha khar noeqdov nya-eu lof-aer bof haw-awr laer taq nga lawq. Ardanqbae gar aqjox bif taq nga nar, ngar yawnyir ghae ngae laer taq nga. Yawnyir ghae ngae laer danqbae-anr nae nawr yawnyir ghae ngae garkawv nawr ha noeqmawr nya-eu lof-aer, aernaeq nae pyeuf-eu garkawv deuq myavni bof nya taef-a lawr. Ngaq caev maqkaq tser caev maqsaq, maqkaq sanqbof tiq taf nyiq taf maqkaq bof nya lar maeq nymr pov arlawq aqduimaf sanqbof myavni siqnya lar-eu mir-a. Aqbur aqli deuq bof haw-awr lawq, ngar yawnyir ghae ngae garkawv bof-awr nae saqlaqma bi haw laf nya taef-a. Nymq tiq nar-iq, arniq jav nar laer nga lawq. Arniq jav nar aqjeq janrnya laer, arniq nae aqjeq janrnya laer, nawmaf khar siqnya-eu lof-aer aer bof ka-aer haw-awr lawq garkawv. Maeqpaw tiq nar-iq, lafov paw jav-eu sanqbof deuq-anr maqbof byanni jav gar sharnoeq-awr bof byan-awr laer aertaq mae lawq. Heugar aqbur aqli deuq jeqhu janr haw-awr sanqbof nyiq caev jav taef mae. Aqbur aqli deuq bof-anr nae nymr saqlaqma nae par ciqcaev haw taef-a. Yawf taef mir-aer janrnya taef-a laer noeq ma lawq. Jeqzaq bo deuq-euq bawqlaw baw-eu mae. Shaqtae tae-eu deuq cirdui bawbaw-aer tae-eu mae. Iqnan sanqbof bof dzaw jir jir ngaejawr aqdui uqshoe ardanqbae ngae saqlaqma geu garkawv gar geur-awr nae, iqnan yadzaw 38 dzaw ghaqnaq naq ma. Arlanr paeqzaq-eu yarkmr lafkhoer marbanq tiqbyan ni kataq-euq mae. Arbawq khawf maer-anr arsiq khawf siqdui dui-eu mae. Marbanq arsiq anqmuiq duidui-eu mae. Marbanq-aq, javghaq khawf geufnya-eu mae. Zaq buisav sav-awr yawlanr lanr lar ngae, marbanq ircuf bidawr nar, buisav dovlar-eu yawkawr mae. Tiqpav na deuq-aq, dzar janr gar khawf marbanq dawv-eu mae. Miqcmqzaq kaqmur janrgar zmq duidui-eu mae. Teumirnae, marbanq-aq gardanr tsoeq duidui-eu mae. Aqdui khawf kanya nar yawmuiq mae. Iqnan yadzaw-eu garkawv-aq heumya taef ma. Maeqhu paw yadzaw-eu garkawv yawhmq yawf dzawr ngae partanq dzoer taef-a. Yawqha navluf guiqlanq huiq ma.